Hurian itu hatta. Tabuka ma parminggota diarianon. Marid de mahita sian bukwede nomor 15 ayat sada 1 ayat 3. Mar hite-hite guar ni debata ama. Doh guar nyanakna Tuhan Yesus Kristus. Doh guar ni todi parbadia. Na tumo palangit doho tanoon. Amen. Madok molati mahamu diamay. Na mga roro hita siyan gonggoman ni hahulomon. Jalan na po saton hita tu bagasan harajaw ni anak hahulongan ni rohana. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Di papatar hodo diri marhite-hite hatami. Nang doho dohami di halmo roha marhite siam panesami di dosa nami. Atong papatar madirim turoha nami. Asa hutadahami ho. Jala asa hutangon hami suara ni anakmu. Jala asa hujalohami tol di perbadia marhite-hite anak holongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita sian bukwede nomor 257 ayat 3 taba onom.
patangi homa patit ni debata, ima sian patit na parjolo, sa tu pati na paupaton. Patit parjolo, ahu du Jehovah debatam nina debatatta, tang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patit paduahon, dang jadi ganaumu, jala dang jadi sumanomu, manang ahana di banua gijang, dohok na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aik na ditoro ni tano, yang go tunggabe si sobaon, manang si uluan. Patit patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata, yang go so ture dalan na, ayhona humna dosogot akka na marsineang di guarna. Patit paupaton, ingot hamuma pabadiahon hari minggui, dinaono mari ma ulahamu nasa si ulamu, alay yang go ari papituhoni, ari paradiana ni Jehovah di batamdui. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anak mupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halap pe na mangibati hutam. Ay di naonomari do ditoppa di bata langit do tano, do laut do nasa isina, dungi maradiat do ibana diari papituhoni. Di bahani do bahan na di paspasu di bata Jehovah, ari paradianai jala di parbadiai. Idosa na atong rak mangidugugo mahita tuarupa ni debata la mangulahon na hubar tu patik nai. Ale Tuhan debata saya pergugui mahami mangulahon na hubar tu patik mi. Amin. Marit di mahita sian bukit de nomor 147 ayat sada doh 2. Tato poti ma dusata na gudangi tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Udo debata pergogo na suatu dosan. Sitopa nasana adong peruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narudo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite siang pangsun nami di patikmu. Ima marhite siang tubuh-tubuh ni roha nami naroeng. Nang siya paketan nami na soture, rodi pangulun nami dihisap-pisap ni roha nami, natama si trudo ho na uhum hami ala ni dosa nami ing, alay na tarsasol asima roham di hami ali di bata nami, parding gebasa jala para si roha duhu, ala ni anak holongan ni roham, Tuhan Yesus.
tahatidakom maha porseotai, songon na hinatidakon ni dongatta sa porseo di sadok portibion, ra mahita medok. Au porsea di debata Jahuba, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumopalangi doh tanon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasadai, ima na tibunuh si Maria, na gagawia si atodi porbadia, adoran sohabuan. Ido tuhatta, na tuman na bernit, di pangulan silatus, na mati terpajal doibana di hau pinarsilang, na tua tubanua toru deng ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lahudu tu syamun di debata Jahuba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, mangumi hala mangulu dohot namatin. Au porsea ditodi perbadia, jalarong sada huria na badia, huria topan hala Kristen nakka na badia, do di hasisan dosa, do di atai naman do, mulak mangulu do sogot dangi hala na umate, do di anguluan na suda. Amin. Kabigema titing lamasa di mingguta sadarion. Parhaladu HKBP Serpong pasahaton, selamat hari Minggu, jala selamat madohoti parmingguan di bagas joro, dohot na patupahon parmingguan di bagasan ganup marsada-sada. Lau suhut na pasaton namis yang parhaladu, selamat ulang tahun, turuas ni huriana merulang tahun hari hatu tubuh, dohot na marulang tahun parsaripion di bagasan mingguan. Diramoti jala di pasu-pasu tuata mahita saluhutna. Ting parjolo gowarni mingguta ima minggu pasadaon dung Epipanias. Masuk mahita di minggu parjolo dung Epipanias lapatanna hapapatar manang penampakan Allah. Allah menjadi manusia. Topik mingguan ima Jahobado paluahon, Allah yang membebaskan. Titing paduahon, titing parbagason. Titing paduahon neng majalo pasu-pasu parbagason ma ima Fredianto Silitonga ruas ni HKBP Resort Serpong, yanakon ni amang manupak Silitonga nahinan, inang Nurmaida boru manurung. Dohot orana Sita Uli Sitorus, ruas ni HKBP Damen Naga Timbul, Resort Lumban Lobu, Boruni, Amang Situa Jaimar Sitorus Nahinan, Inang Linda Boru Manurung. Pasu-pasu parbagason dipatupa di hari Sabtu 10 Januari 2024 pukul 10 WIB di Gereja HKI Siparendean. Napa duahon tikting parjolo, neng manjalo pasu-pasu parbagason ma ima Christian Dior Parsauran Siaturi, ruas ni Huria GKPI Horisan Medan. Yanakon ni amang Balen Sianturi Inang Nurhayati Boru Pasaribu, Dohot Jessica Lia Rosa Tambunan, ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong, ima boru ni amang Larman Tambunan, Inang Rapmauli Boru Sianturi. Pasu-pasu parbagason dipatupa di hari Sabtu 20 Januari 2024 pukul 10 WIB di Gereja GKPI Horisan Medan. Napa toluan tikting parjolo, naeng majalo pasu-pasu parbagason ma ima Theo Alvin Rianto, ruas ni GKI di Ponegoro Magelang. Yanoken ni amang Arianto inang Sri Rahayu Ningsi. Dohot Dwi Permatasari Boru Huta Barat. Ruas ni HKBP Resort Serpong, Boru ni amang Salomo Huta Barat inang Erlinda Tumanggor. Pasu-pasu parbagason dipatupa di hari Sabtu 20 Januari 2024 pukul 8 WIB, ima di Gerejata di HKBP Resort Serpong. Tikting patoluhon, ruas Napida. Mamuka sadarion Minggu 7 Januari 2024,
Ima keluarga Ombun Riko Sitorus Elvera Sari Huta Barat, nomor register 1054, Sianwik Bethesda, dang betar surat gabe duasnya HKBP Serpong, ala nunga pidana sida, tu HKBP Gedung Johor Resort Medan Johor Distrik 10 Medan Aceh. Tikting paupaton parjamita mingguan di pukul walu wib naik. Namar jamita di permingguan harian pukul walu wib ima amang pendeta Monang Silaban nasida pendeta pensiunan HKBP Jala Tinggal di Serpong. Tikting palimahon rangkaian kegiatan mutasi pendeta di HKBP Serpong. Nunga diharuarhon opui eporus HKBP Pandita Dr. Robinson Butar-Butar surat haputuson nahombar tumutasi pandita di lingkungan HKBP Serpong. Imana Parjolo, Pendeta Hotma Pasaribu MTH, hombar tu SK nomor 670 garing PDT garing SK garing 11 garing 2023 tertanggal 3 November 2023 ditotopon Gabe Pendeta Fungsional HKBP Resort Durian Sawit Distrik 8 DKI Jakarta Raya Mamuka siang tanggal 5 November 2020 tolu. Pendeta Rahmat Simanungkalit STH, Hombartu SK nomor 680 garing PDT garing SK garing 10 Sada garing 2023 tertanggal 3 November 2023 ditotopon Gabe Pendeta Fungsional HKBP Resort Serpong Distrik 21 Banten Mamuka sian 5 November 2020 tolu. Pendeta Lucy Meliati Boru Panggabean STH. Obar tu SK nomor 700 Pitras Opat garing PDT garing SK garing 10 Sada garing 2020 tolu tertanggal 22 November 2020 tolu ditotopon Gabe Pendeta Fungsional HKBP Resort Serpong, Distrik 21 Banten, Mamuka sian sada Desember 2020 tolu. Partording ni aka ulawan di proses mutasion Imana Parjolo, Pendeta Hotma Pasaribu, Marhobas Gabi Parjamita di parmingguan minggu pukul 6 wib, dohot pukul 10 pitu wib. Ima di minggu 7 Januari 2024. Menghiutusi di minggu 4 Januari 2024 nasida marjamita di permingguan pukul 8 wib dohot pukul 10 sada wib. Paduahon diojakot do Pendeta Hotma Pasaribu gawe Pendeta Fungsional HKBP Resort Duren Sawit di hari Minggu 21 Januari 2024 pukul siawib di gereja HKBP Durian Sawit. C. Pangojakon ni Pendeta Rahmat Simanungkalit dohot Pandita Lucy Meliati Boru Panggabean, Gabi Pandita Fungsional HKBP Resort Serpong di Patupa di hari Minggu 28 Januari 2024 di permingguan pukul 10 sadawib di Gereja HKBP Serpong. Acara Ramatama Paburahaton Dohot Mangojakon di Patupa di hari Minggu 28 Januari 2024 pukul 10 tolu wib, maringanan di ruang sekolah Minggu HKBP Serpong. Saluhut Parhalado, utusan jemaat dewan dan kategorial di Otang Do Mandahoti Rama Tamaon. Tatangnya koma asa sudi rangkaian kegiatan berjalan dengan baik dan lancar. Tikting Paunopon, pengadaan kendaraan dinas pendeta di lingkungan HKBP Serpong. Parhalado Nungawanolopi pengadaan kendaraan dinas Pandita di lingkungan HKBP Serpong Ima kendaraan dinas lain di Patupa Ima Parjolo ada unit kendaraan roda 4, tolu buah kendaraan roda 2. Rawat Parhalado Nungawanotopon Pajong Jokon tim pengadaan kendaraan dinas Surya nani uluan ni amang situ David Kiki Samosir. Tim onma nalau papunguan akadana na perlu du pengadaan kendaraan dinas Surya na di Patupa. Tatangnya komanasida asaboy mangula dohot dinggan jala mendalan berhasil. Hatorangan naung papit boy batajaha di tikting naung di Sagihon. Tikting papituan kartu ruas online. Gereja Manosoy Sude ruasnya KBU Serpong asa humatop mengaktifkan kartu ruas online. Marhite kartu ruas online non, sude ruas boy paturehon data keluarga,
dohot mangida status pilihan bulanan marhite online. Hatarangan no mapit boima ta ida ditikting naung disagion di ganup GA group di tiap week. Informasi tambahan tu mengenang songon lang diputuskan napasaton tangiang pangodianon somalna sian warta Jumaat membuka tahunon langsung manut pendita namar jamita pasaton tangiang pangodianon. Songonin nang epistel pe nakin di Papua dan be langsung di laksanaon pada geda. Songoni mah suara tikting di hita saderion hatorangan nomapi taringot tu akabarita na asing taringot tu para hepengon boy mataida di tikting naung di sagion di hita di grup week masing-masing. Mulai ate Tuhan memberkati. Mari di mahita sian bukede nomor 363 ayat sada dohok 2. Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti aka ate-ate nang pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debatana gabe turpuk jamita di parminggota di bagasan sadarion imana di enet sian buku 2 Musa bidu onom
Mamukamay sian ayat sada mengunjungi madi ayat walu. 2 Musa bidu onom ayat sada rodi ayat walu songonon madi dok disita kasma tapai hutihut. Di parata debata baga-bagana. Dungi nina Jehoba ma tu si Musa, idaun muma anon si bahenokku tu raja Parao, ai marhite-hite tangan nagogo loasonna ma hamu laho, jala marhite-hite tangan nagogo ojaronna hamu sian tanona. Akub ni di dok debatama tu si Musa, ahudo Jehoba ninna, jala hupapatar ahu tu si Abraham, tu si Ishak, dohot tu si Jakob, margoar debata nasun hinagogo, alai dang di paboto boto nasida ianggo guarhu Jehoba. Hupahot do huhut padaku tu nasida, mangaleho tu nasida tano Kanaan, tano pai solatan nasida. Jalanunga hutangihon anggu-hanggu ni halak Israel akan na pinarhatoban ni halak Misir jalamar ningot au di padaku. Dibaheni pabuama tu halak Israel ahudo Jehoba jala parwaroku do hamusian aka ulaun rodi ni halak Misir jala paluauku do hamusian parhatobanon nasida. Jala tobusokku dohamu marhite-hite tangan natol-tol dohot marhite-hite aka uhum godang. Jala ainokku dohamu gabe bangsokku ahu gabe debatamuna jala dibotohamu ahu do Jehoba debatamuna naparuar hok kamu sian ulau rodi ni Misir. Asa hutogi hok kamu tutano naung hu mangmakot lehonokku tu si Abraham, tu si Ishak, dohot tu si Jakob. Lehonokku mai bahen partalian muna, ahudo Jehoba. Ido yang go saha ni turpuki. Hurian itu hatana hina holongan di bagasan Kristus Yesus, di bagasan Minggu Sadarion sahat mahita tu bagasan sada Minggu Epipanias, Minggu nadigoaran songo dia do debata papatarhon dirina, so dia do debata patadahon dirina tuhuriana nang tuhita na porsea, di bagasan parngoluon ni huria si sonari. Jala ido nama say patar taida di bagasan buku 2 Musa, sebagaimana namanya kitab Keluaran. Tentu saja kitab ini mengisahkan keluarnya umat Israel dari perbudakan Mesir. Ada satu perjanjian kasih yang diutarakan oleh Allah kepada umatnya bahwa Allah yang berjanji akan membebaskan umatnya, akan membebaskan bangsa Israel dari perbudakan Mesir. Allah yang berjanji itu adalah Allah yang sama yang dia juga menyatakan dirinya kepada Abraham, Ishak, dan Yakub. Dan sampai pada hari ini, sampai di tengah-tengah kehidupan kita bergereja, bahwa Allah yang menyatakan dirinya di dalam diri Yesus Kristus adalah Allah yang sama, yang berjanji dan menepati apa yang dia janjikan, dan Allah itu tidak pernah mengingkari perjanjiannya kepada umat Israel. Oleh karena itu Bapak Ibu Saudara-saudari, ketika Musa menyampaikan hal itu kepada bangsa Israel, mereka mendengarkan, mereka menyatakan mendengarkan apa yang dinyatakan oleh Allah di dalam perjanjiannya. Bahwa di dalam perjalanan sejarah umat Israel, mereka selalu sering diperhadapkan terhadap satu kondisi yang bimbang terhadap perjanjiannya Allah.
Sahid di pataridahot doi marhite bahwa Allah yang menyampaikan perjanjiannya, Israel umat Allah sering cenderung meragukan Allah hingga menyebut umat Israel bangsa yang tegar tengkuk, bangsa yang tegar tengkuk, umat yang si jogal ruku. Kotu gebaranot di pataridahot di tonga-tonga ni parngoluota bahwa Allah yang sudah lama berjanji itu tentu saja dia adalah Allah yang akan merealisasikan perjanjiannya. Allah yang akan mewujud nyatakan perjanjiannya di tengah-tengah umat Israel. Dan pada bagian yang terakhir kita bisa melihat bahwa penderitaan akahamaolon sitaonon naro di tonga-tonga ni ngolu ni bangsoi, penderitaan yang begitu berat yang dihadapi oleh umat Israel. Ternyata penderitaan itu membuat umat Israel ragu akan penyataan Allah. Alanido dihamua kadamang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Yang pada akhirnya di dalam teks ini kita melihat Allah yang memilih Musa, Allah yang mengutus Musa menjadi alatnya Tuhan untuk membebaskan umat Israel. Israel yang diperbudak di dalam kerajaan Mesir, tentu saja mereka yang menderita. Bangsa ni debata na menderitai. Tai di pataridaho dosada pangalaho. Di bagasan tano habuangan, di bagasan kerja paksa, kerja rodi yang dialami oleh bangsa itu, tubuh dosada pangalaho di tonga-tonga ningolu di bangsoi, seolah-olah pembuangan itu adalah tempat yang nyaman. Pembuangan itu adalah seolah-olah tempat yang dimana mereka ketika ingin makan nungaradesi panganonna. Ketika mereka ingin sesuatu nungadi parade, marhite kerja paksa yang dilakukan oleh Mesir. Alani diamua kadamang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Umat Israel yang diperbudak dan menderita oleh kekuatan yang begitu besar yang tidak dapat mereka kalahkan sendiri. Tentu saja Tuise Donasida berharap. Tuise Donasida mengatakan satu pengharapan bahwa pertolongan yang daripada Tuhan, kuasa yang besar dari Tuhanlah yang ternyata mampu membebaskan mereka dari perbudakan Mesir yang berlangsung selama 400 tahun. Oleh karena itu marhite ayat 5 saha rodi ayat onomi taida madisi, bagaimana Allah yang memperkenalkan dirinya marhite panobusion ni debata di tonga-tonga ni bangsa Israel. Hurian itu hatta nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Penebusan Allah yang lebih besar atas umat Israel, atas umat manusia. Tentu saja hal yang sama yang kita rayakan, yang kita imani di tengah-tengah kehidupan kita bergereja pada saat ini adalah melalui Allah yang mengutus anaknya, Yesus Kristus datang ke dunia ini, mati di kayu salib dan menyelamatkan kita, menyelamatkan umat manusia dari belenggu dosa, maut, dan kematian. Alani hita akan aporsea sisau nari pe saluhut nado hita jolma sisau nari ditebus dari kekuasaan dosa dan maut, dan kita umat yang sekarang menjadi milik Allah. Gabe parna punao ni debatado ngolu nia kana porsea di bagasan ngolu sisau nari obartusima di pasaha debata asa songon ngolu di hak Kristenon sebagai gambaran orang-orang yang setia kepada Allah, sebagaimana Allah setia di dalam perjanjiannya. Ia adalah Allah di dalam belas kasihannya,
Dia adalah Allah yang senantiasa kita yakini dan imani di dalam kehidupan kita sebagai orang-orang yang percaya. Totuna naing dohononna di bagasan ngolutta si saunari. Totu di pasahat debatado di hita di bagasan partikian si saunari tahun nai baru 2024 nanaing sidalanata di bagasan tahunon. Totudang taatu si ahadope akan nanaing masa. Molotumpe boy diprediksi marhite perakiraan cuaca. Molotumpe boy diprediksi marhite ilmu pengetahuan ahana masa cuaca di hari marsogot alai anggo sasi tongna. Namasa di bagasan perngoluan ni hakaristenon. Namasa di tonga-tonga ni keberimanan kita sebagai orang-orang yang percaya. Totu kesulitan itu, hambatan itu, tekanan itu, penderitaan itu. Sayolorodo'i rongom tu bagasan ngoluniaka na porsea. Alani di bagasanido songo dia do hita mengadopi akan masa di tonga-tonga ni parngoluota sebagai anak-anak Allah, sebagai umat Allah yang sekarang. Totu di bagasanima naing odihonotama, naing patarida honon ni ngolu ni haporsiaotama bahwa kita bukanlah umat yang cenderung akan patah hati bersedih. Tentu saja kita sebagai umat yang percaya, kita meyakini dan percaya bahwa Allah di dalam anugerahnya, Dia mampu menolong dan menebus kita umat yang sekarang. Dia sian belenggu maut dan kuasa dosa di tonga-tonga ni parngoluota. Totu idotama gobarani akadamang dainang. Songo na diguriton, misalnya di bagasan pesalmen bidu 50. Orang-orang yang percaya, yang senantiasa tentu saja dari belenggu maut dan kematian. Tentu saja manusia yang ditebus itu, umat yang ditebus dari berbagai kesulitan dan tekanan kehidupan. Allah akan senantiasa hadir menolong setiap umatnya. Hurian itu hatana hina holonga di bagasan Kristus Yesus. Molo bangso Israel do di palua debata. Molo bangso Israel do yang telah dibebaskan dan diselamatkan oleh Allah. Totu di bagasani idotama. Tugas dan tanggung jawab kita sebagai orang percaya yang sekarang. Tugas dan tanggung jawab kita sebagai orang-orang yang beriman di dalam kehidupan yang sekarang. Totu dipakai debatado ngolutai gabe alat ni debata. Dipakai debatado ngolutai menjadi alat di tangan Tuhan untuk membawa pembebasan di tengah-tengah dunia ini. Di tengah-tengah umat manusia. Menolong orang susah, orang yang diperlakukan dengan tidak adil, termasuk menyelamatkan alam dari kerusakan dan lain sebagainya. Kotu omanang na disuarahon di bagasan tahun oikumene, di bagasan tema sepanjang 2024 yang akan kita gumuli bahwa gereja kita HKBP juga bergerak patarhidahon tindakan-tindakan konkret, tindakan-tindakan keadilan, tusaluhutna natinopa. Songo dia do hita mangulahon sada konteks pembebasan yang dilakukan di tengah-tengah kehidupan kita bergereja yang sekarang. Totu di bagasan sada ahli gereja, Paulo Freire, di bagasan bukuna manuraton sada pangatusion taringo tu teologi pembebasan. Sipata di bagasan teologi pembebasan ini sayjot do aka orang-orang percaya, orang-orang beriman ketika dia di dalam status orang yang tertindas. Molonunga haruar ibana sian ketertindasan nai. Sayjot do ibana ketika si dia sudah keluar dari ketertindasannya. Gabe seorang penindas
tuaka namek. Sadahal na manusiawi doi, boi terjadi di tonga-tonga ni ngolu ni hakaristeno. Tetapi dengan tegas firman Tuhan mengatakan kepada kita di dalam kehidupan yang sekarang, marhite hamaolon nata adopi di bagasan ngolut tasisaunari, marhite aka hamaolon naro di tonga-tonga ni parngoluota siganupari. Kita sebagai orang-orang yang percaya, totu dipataru do hita tu bagasan, sada tindakan pembebasan di tengah-tengah kehidupan kita yang sekarang. Totu marhite diai dan holat tu dongata manusia kita bertindak adil dan membebaskan dari berbagai keterpurukan. Alai dohot donatu malia kita, bahkan kepada ciptaan yang lain. Kita juga diingatkan supaya kita juga membebaskan orang-orang yang lain, ciptaan yang lain, asa marhite keselamatan yang sudah kita terima. Totu hitape gabe alat nide batama pataridahon haluauni di tonga-tonga ni ngoluta siganupari. Hurian itu hata nahina holongat di bagasan Kristus Yesus, Allah yang memperkenalkan dirinya kepada Musa. Ahudo Jehovah, tentu saja dia adalah Allah yang dikenal di dalam perjanjian lama. Marhite, Allah yang mencipta, dia juga adalah Allah yang memperkenalkan dirinya kepada Abraham, Ishak, dan Yakub. Dan dia juga Allah yang menetapkan Yesus Kristus di tonga-tonga ningolut tasisonari asa ibana dona manogihon bangso Israel haruar sian perbudahan jala ibana dotong naparuarhon hita namanogu hita sian berbagai hamaolon nata adopi di bagasan ngolu sisonari. Urian itu hata nahina holongan di bagasan Kristus Yesus, Allah yang mengangkat kita. Nadia ini debatado hita gabe bangsona, nadia ini debatado hita gabe ula-ulana di bagasan ngolu sisonari. Totu di bagasan ima, Allah yang mengeluarkan kita. Debata nama nogihok kita tu bagasan ngolu sisonari. Tentu saja dia juga adalah Allah yang memperkenalkan dirinya di dalam penyataan-penyataannya di tonga-tonga ni parnguluota siganopari. Atong dihamu akadamang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Songo topik ni minggu ta di bagasan sadarion di pataru dohita tu bagasan sada konteks Allah yang membebaskan. Debatado na paluahon hita sian berbagai hamaolon na ro di tonga-tonga ni parnguluota. Totu dipaingot turpukon madihita di bagasan partikian sisonari. Supaya kita sebagai orang-orang yang beriman di dalam zaman yang sekarang. Sai dipaulak mangulutai tu bagasan jaji ni debata di tonga-tonga ni parngoluota. Allah yang berjanji itu kepada kehidupan kita yang sekarang. Dia adalah Allah yang menepati janjinya seturut dengan apa yang Tuhan kehendaki. Totu molutung pesipata agak maol, agak bakol saut janji padan ni debata di tonga-tonga ni parngoluota. Taingot ma amang inang, Allah sedang memproses kehidupan kita. Unang murah-murah hita madele, holan so dipasaha debata akan narikot di tonga-tonga ni parngoluota. Alai di bagasani ikon lam atusatama. Tikini debata, waktu Allah adalah waktu di dalam anugerahnya mewujud nyatakan segala sesuatu apa yang dia janjikan. Alani dihamu akadamang dainang taida ma pewujud nyataan janji-janji Allah di tonga-tonga ni nguluta sigano pari janji ni debata nang di tonga-tonga ni huriata HKBP Serpong. Amin. Martangiang mahita. Dipuji rohanami maho ali Tuhan disaluhuna asini roham nang dinggan ni basam naung taripar di tonga-tonga ni parngoluon nami.
Dipatari parhodo hami ali Tuhan saha rodi bagasan partikian si saunari madalani ari-ari tahun nai baru na pinasahatmu tuhami ganuk marsada-sada. Dan huboto hami ali Tuhan aha nanaing masa dia kapartikian na mangihut. Alai di bagasan hapor siyaw nami, di hapor siyay hami hodo ali Tuhan debata na manugiho kami sahat ro di bagasan partikianon. Alani marhite padamu tu bangsom Israel, ido nang padamu tuhami akan aniasyamu di bagasan ngulu si saunari. Pataru mahami ali Tuhan tu bagasan sadahaluaw naung dilihoko tuakan nama kaporsiaiho. Patadaho madirima ali Tuhan marhite aka pabayenamu di tonga-tonga ni parnguluon nami. Jalahoma ali Tuhan debata nama marar ngulu nami gabi ula-ulam diaka ngulu nami si ganupari nang di tonga-tonga ni Huriam HKBP Serpongon. Debata Jehovah amanami, huingot hami doa li Tuhan akadongan nami, na di bagasan si taonon, na di bagasan aka arsak ni roha, ala ni aka parsirangan ni daging sian aka nakinawolongan ni rohan nasida. Tuhoma huodiho kami nasida ali Tuhan, keluarga ni amanami amang situa juhari pangaribuan inang boruhu Tagalu, amanami keluarga situa Albert si majutak inang boruhu Tauruk. Dinaong dialap ho ali Tuhan akan atoras siya tonga-tonga nasida. Pasu-pasu maali Tuhan parnguluan nasida. Lehon gogo, lehot torang ni pikiran. Jalaho maali Tuhan na matotong madongani nasida. Dinapataruhon akan atua-tua nasida. Tuinganan parsatok kinani. Asa marhite pangapulion na sumurung nasiyako. Totong mahami ali Tuhan. Marlas ni roha di saluhu na denggan ni basam di tonga-tonga ni ngulu nami si ganupari. Debata Jehovah amanami hodo ali Tuhan na marsakap na denggan na uli di tonga-tonga ni ngulu nami di saluhut akang ngulu si ganupari. Tarlumobi ma ali Tuhan dia kasakap ni anak ko ni Huriam na yung majalo pasu-pasu parbogason. Homa totong ali Tuhan na manotopon holong ni Roham di bagasan roha na sida. Asa gabi keluarga na berbahagia, asa gabi keluarga na manguloyho di bagasan ngulu si ganupari. Pasu-pasu ali Tuhan saluhu na akasakap ni keluarga na ngakaulaon para daton nanaing si pamasaon na sida. Loas may ali Tuhan diulahon, hobar tuasi dohot holong ni Roham. Di bata Jehovah amanami, hubwa kami doali Tuhan nang dongan nami, akaruas ni Huriam di HKBP Serpongon, na di bagasan aka proses pemulihan na diaka parsahiton. Tuhodo hami maporus ali Tuhan, asaja mamapamatang nasida, pasu-pasu nang saluhut na aka pangubation na didalani nasida, pasu-pasu nang aka ubat si panganon, aka tangan para medis na merawat nasida, asa marhite hamalumon, nalaw si pasahatom mutuaka, ruas ni Huriam di HKBP Serpongon, marlas ni roha hami ali Tuhan, makaposiho hodo debata nagabe haluaw nami. Sahat dihoma saluhut na ali Tuhan, nang saluhut akan nanay si ulahonon nami, di tonga-tonga ni Huriam HKBP Serpongon, aka program-program kerja nanay si dalatonon nami, parguguy saluhut na parhalado ni Huriam. Pataw hami ali Tuhan mangulahoni, di bagasan asidot holong ni Roham. Atong jalo mapamujion nami, mangasahon guarnianakmu, Tuhan Yesus Kristus, si hokop jala si palua hami, martangiak kami tuho. Amen. Tapuji Tuhata, laos tapasahat ma peliata. Radesi tutu aluahon nanay aku penuaton. Radesi tutu aluahon
dosami pangidosai sesa o Tuhan sude pangalau sioki dadati sai sao botono nang sesa dosa sasude mardame dagimu nakoni manio potong Tuhani. Tapasahat ma pilihan na tapapungon tuado pani debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohok nasa ulibasan na mauliutus. Upasatami masya na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni Huriam, doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ale Tuha debata amani aka hati uron, haroroan ni aka dengan basa na mauli utus. Mauliate marohanami tuho, ala di papatar holong dohot asin ni roham, marhite sian pangalehonmu di anakmu Tuhan nami Yesus Kristus, gabejol mahumokop hami, hidahami siani, godang ni holong ni roham, dang nahasuhatan bidang na, dohot gajang na, dang natardodo bagas na, jala dang tardungdung tibona, ope pujion nami maho, ala di pabisar ho barita nauli tuhami, asa mangolu hami di bagasan asi ni roham, saya si maroham, sodangi mahami, lehon matodim patiurhon rohanami, asa torang huidahami habalgaonmu, dohot panodang nasiakoy, sailehon mahami tu anakmu, bahin upa ni halojaon na, ala natinon na dihanguluton humokop hami, asa masohot hami mangulahod dosa, asa burju jala daulat hami marroha, pabua mauliate ni rohanami, say sungguli mahuriam, asa olo mangalehon rohana, dohot artanabi, bahen silua tu anakmu Tuhan Yesus Tuhan nami, papatar mabarita nauli tuhalak na sotumadda ho, dohot parugamo na asing, asa marongoman na sida Roma dapoton panodang naung bicari, sa ilehon hiras ni roha tuak kaparbarita nauli, asa hatop rarat barita nauli tuganup luat na ditanoon, sa ilehon hapistaran siyan ho tuak kapanggonggomi, dohot tuak kasuruan na pinabakit na, asa doho na sida, patiurhon dalan barita nauli, say pauduk marohan na sida, asarap hami manguloy paret tani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami nadi banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomoni rohab di banua tongo songon nadi banua gijang, lehon matuhami sadarion, hanguluan siapari, sesama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasa dame, calo hamu ma pasu-pasu sia debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Oh.